Croeso i chi. Ar ddiwrnod ola mis Gorffennaf dwi wedi gallu dod allan i'r ardd. Ac fod Gorffennaf yn awgrymu gorffen yr haf, dwi'n gorfod cyfaddau i mi feddwl fod yr haf yn parhau trwy fis Awst. A heddiw beth bynnag wrth i mi gerdded lawr at y fennau yn gynnar bore yma a gweld yr haul yn codi'n ddisglair. Mae'n teimlo fel haf o leiaf heddiw. Mae bob tymor un nodweddion, ac fod pobl yn sôn fod y tymhorau yn newid. Un o'r pethau fyddai'n mwynhau yn neud bob blwyddyn y mis Awst a Medi ydy hel mwyar duon. Pan fyddai'n mynd am dro, mi fyddai'n cadw ngolwg allan i weld pryd maen nhw'n aeddfedu. A dros y 2 ddiwrnod diwetha, i bod hi'n ymddangos ychydig yn gynnar efallai, mae'r mwyar yn dechrau duo, a daw cyfle efallai i fynd allan i chwilio amdanyn nhw, a'r addewid am darten fwyar yn fynenu allan i grwydro'r perthi i hel y ffrwyth. Wrth gwrs, rhyw blanhigion digon diolwg ydy mieri. A'r rhan fwyaf o'r flwyddyn fyddwch chi ddim yn rhoi sylw iddyn nhw o gwbl. Yn wir, llwy ni wasgoi ydyn nhw oherwydd y pigau, y draen sy'n gadael i hôl os ewch chi wrth drawiad â nhw. Ond yna, mae'r blodau gwyn yn ymddangos yn addewid o'r hyn sydd i ddod, ac yn ei dymor fe fyddwn ni'n barod i ddioddau'r crafiadau ar yn dwylo a'n breichiau mwyn pigo'r ffrwyth fydd yn troi'n bwdin blasus neu'n jam i'w fynhau yn y gaea. Heb ddwyn ffrwyth, tydi'r draen dda i ddim, ond o ddwyn ffrwyth, yna mor ddiolwg ydyn nhw, maen nhw'n werth eu cadw. Mae hwn yn ddarlun y tydi o fywyd y Cristion. Ar un olwg, tyden ni ddim yn bobl arbennig iawn. Chi'n cofio'r hyn ddydodd Paul am Eglwys Corinth. Ystyriwch sut rai ydych chi a alwyd gyfeillion. Nid oes rhyw lawer ohonoch yn ddoeth yn ôl safon y byd. Nid oes rhyw lawer yn meddu awdurdod. Nid oes rhyw lawer o dras uchel. Ond pethau ffôl y byd a ddewisodd Duw, mwyn cywilyddio'r doeth, a phethau gwan y byd a ddewisodd Duw, i gywilyddio'r pethau cedyrn, a phethau distadl y byd, a phethau dermygedig a ddewisodd Duw, y pethau nid ydynt i ddiddymu'r pethau sydd. Nid ar sail yn doni Nid ar sail yn doni na'n gallu, na'n statws mewn cymdeithas y cawsom yn galw i ffydd. Gras Duw yn unig sydd wedi'n gwahodd i dderbyn maddeuant a bywyd ganddo fo. Ond o gael yn dewis fel hyn, yna y disgwyl ydy bod ni'n mynd i ddwyn ffrwyth. Fe soniodd Iesu am hyn wrth gwrs, ond nid sôn am fwyar nath o, ond am rawn wyn a'r wynwydden. Yn wir, mae'r proffwyd Ezekiel yn holi be arall mae gwynwydden dda, ond dwyn ffrwyth. Menod 15 o'i broffwydoliaeth, mae o'n holi, fab dyn, sut y mae pren y wynwydden yn well na phob coeden, na phob cangen ar goed y goedwig. A gymerir pren ohoni i wneud rhywbeth defnyddiol, a wneud ohoni hoelen bren i grogi rhywbeth arni. Os roddir hyn gynnydd i dan, bydd y tân yn difar 2 ben ar canol yn golosgi, ac i be mae dda wedyn? Hynny mae'r gwaredwr wrth sôn am ei ddisgyblion fel canghennau i'r wynwydden yn deud mae dyma ydy'n diben i dwyn ffrwyth. Does dim byd arall da ni dda mewn gwirionedd. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, meddai Iesu, trwy chi ddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Y 2 gwestiwn yn dilyn felly. Yn gyntaf, pa fath o ffrwyth da ni fod i ddwyn? Ac yn ail, sut fedrwn ni y ddwyn ffrwyth? Mae'r cwestiwn cyntaf yn cael ei ateb, mi gredai, mewn o leia 2 ffordd. 2 fath o ffrwyth. Mae'r cyntaf yn ffrwyth ynom ni, sef cymeriad wedi i draws newid. A Paul yn sôn wrth y Cristnogion yn Eglwys y Galatiad, ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan ddisgyblaeth. Ffordd arall o ddeud hyn ydy, mae ffrwyth yr ysbryd ydy bod ni'n dod yn debyg i Grist. Oherwydd os mae disgyblion iddo fo ydyn ni,
yna fe ddylan ni fod yn dod mwy a mwy tebyg iddo fo. A bydd hyn, wrth i'r ysbryd newid yn cymeriad ni, bydd hyn yn gweithio ar y gymdeithas o'n cwmpas ni'n bydd. Ond mae yna ail ffrwyth y dylen ni fod yn ei geisio. Nid yn gymaint y ffrwyth ynddo ni, ond y ffrwyth allanol hwnnw o yn bod ni yn meithrin disgyblion newydd i'r arglwydd. Bod ni'n cael pobl eraill i roed i ffydd yn y gwaredwr. Gorchymyn y gwaredwr ar ddiwedd Efengyl Mathew oedd ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd. Felly, da ni angen y ffrwyth ynddo ni o fod yn cymeriad wedi drawsnewid, da ni angen ffrwyth tu allan o bobl wedi denu i roed i ffydd yn y gwaredwr. Ond sut da ni'n mynd i greu'r fath ffrwyth? Sut fedrwn ni i wneud o? Wel, mewn ateb i'r ail gwestiwn yma, daw'r ffrwyth ar ganghenau'r wynwydden, dim ond wrth i'r canghennau hynny dderbyn nodd o'r gwreiddyn. Mae'n union rhywun fath a wneith draen ddim ond dwyn mwyar pan mae y draen yn gallu sugno nodd o'r ddeiar. A fe ddydodd Iesu, mae fod i'r wynwydden sy'n gallu rhoi i ni yr hyn sy'n mynd i ddwyn ffrwyth ynddo ni. Dim ond wrth i ni feithrin a chadw'n cysylltiad o ymddiriadaeth llwyr yn Iesu a'r ysbryd glân y mae'r tad ac Iesu wedi anfon i'r byd, y byddwn ni yn gallu dwyn y ffrwyth yma, oherwydd Duw sy'n agor calonnau i bobl fedru credu a rhoi i ffydd yn y gwaredwr. A'r ysbryd glân sy'n rhoi ffrwyth, fel oedd Paul yn sôn amdano fo, ffrwyth yr ysbryd ydy'r holl rinweddau neu oedd Paul yn sôn amdano nhw. Mae gen i ryw hen lyfr fan yma, llyfr sydd wedi bod ar y silff ers amser gen i. A un o'r pethau diddorol am rai o'r hen lyfrau yma ydy fod pobl yn ysgrifennu weithiau tu fewn i'r clawr. A mae rhywun wedi ysgrifennu rhyw bennill, ydych chi'n gallu gweld o'n glir iawn fan yma, dwi'n yn credu. Ond mae yna bennill tu fewn y clawr fan yma. If under means of grace, no gracious fruit appear. It is a fearful case, though God may long forbear. At length, he'll strike the threatened blow and lay the barren fighter low. Dwi'n eisiau bod yn barren fighter. Dwi ddim eisiau bod yn gangen diffrwyth y mae'r tad yn ei thorri a'i bwrw ymaith. Felly rhaid i mi heddiw bwyso ar Iesu gymaint ag erioed a gofyn ar iddo trwy ysbryd fy ngwneud i'n ffrwythlon. A thrwy hynny, mi fyddai'n dwyn gogoniant i fy nhad yn y nefoedd a mi fyddai'n cyflawni fy niben. Cadwch i ni weddio. O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw medda'r hen emyn. A dyna greu'n calonnau ni heddiw o Dduw yn tad. Gad i ni fod yn fwy tebyg i'r gwaredwr. Gad ni feithrin y math o gymeriad oedd ganddo fo, yn llawn trigaredd o thosteri ac eto'n gadarn yn sefyll yn y gwirionedd. Gad i ni o Dduw yn tad fedru disgleirio yn y byd yma fel y bydd pobl yn dywel ti yno ni mewn rhyw ffordd. A bydd pobl eraill yn dod i ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd, os y gwneud i hyn, yna fe newn ni roi'r gogoniant i gyd i dy enw di dy hunan. Amen. Wel, mi fydd hi'n fis newydd fory, a fydd hi'n ddydd Sadwrn hefyd, felly fydd dim gair o'r gell tan dydd Llun, ond dydd Sul, mae gynddon ni oedfa o Gapel y Ffynnon. A'r Sul yma, mae Gwion Jenkins o Lanelli yn mynd i fod yn agor y gair i ni. Dan eich bendith.